Por la señal de la Santa Cruz, de nuestros enemigos, líbranos, Señor Dios nuestro, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Señor mío Jesucristo, amantísimo Padre y Redentor de mi alma, con todo mi corazón te adoro, alabo y bendigo, y me pesa haber ofendido a tu divina majestad. Propongo la enmienda de mi vida, y espero firmemente el perdón de mis culpas, por tu infinita clemencia y misericordia. Yo, Señor, te ofrezco para siempre, mi cuerpo con sus sentidos, mi alma con sus potencias, memoria, entendimiento y voluntad. Propongo emplearme con todas mis fuerzas en el servicio y gloria tuya. Te doy infinitas gracias por tus beneficios. A ti, Señor, bondad infinita, amo con todo el afecto de mi alma y quisiera saber amar como te han amado y aman todos los ángeles y santos del cielo. Ofrezco a vuestra majestad con sus méritos, con los de la purísima reina de los ángeles y con los de mi dulcísima santa escolástica, todas mis obras, palabras y pensamientos, bañándolas con vuestra preciosísima sangre y en vuestra fe y amor, deseo de vivir y morir. Amén. Oración. Benignísima abogada mía, santa escolástica, esposa muy amada de Jesús, por vuestra misma piedad infunde tan seguras confianzas a mi devoción y recurro a tu poderoso patrocinio para con él merecer el divino grado. Bien sabes mi aflicción y necesidad, así te ruego, amantísima protectora, interpongas vuestra protección para con nuestro Dios y Señor, y me alcances de su infinita bondad, si es para mayor gloria de Dios, que yo consiga lo que deseo y pido en esta novena. Alcánzame esta gracia de Jesús, vuestro divino esposo, y si no, dirige mi petición, y pedirle para mí lo que fuera de su mayor agrado, honor y bien de mi alma. Amén. Castísima Virgen, y amantísima favorecedora mía, santa escolástica, blanco del divino amor por la pureza de tu alma, blanca azucena de castidad, bendita sea la entereza, de nevada pureza y la suavidad de tu castísimo amor. Oh flor de las vírgenes, dulcísima santa y gloriosa mía, madre santa escolástica, qué olor tan suave y exquisito despide la bella flor de vuestra virginidad. Es que tal que forma las delicias de vuestro divino esposo. Tu cordera sin mancilla, vestida de blanco, vellocino de la castidad, seguís al divino cordero, quiera que vaya cantando con dulce melodía el cántico virginal. Rendidamente te ruego, supliques al castísimo Jesús, rey y esposo de las vírgenes, me conceda la angelical virtud de la castidad. Haz, dulcísima protectora mía, santa escolástica, que todos nuestros devotos vivamos con tanta pureza, que no manchemos la blanca estola que nos vistió nuestro esposo el día de nuestro bautismo, la que nos avisó vuestro sagrado ministro, mantuviésemos siempre cándida, hasta presentarla a los ojos de Jesucristo, que la blanqueó con su sangre, pura, limpia y sin tizne. Así sea por tu intercesión, para que castos en cuerpo y en alma, subamos a revestirnos el corte riquísimo de luz y candor con que se adornan los santos en la gloria. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén.
Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Padre nuestro que estás en el cielo, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación y líbranos del mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita eres entre todas las mujeres y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, y al Hijo, y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Santa Escolástica, ruega por nosotros. Gloriosa y enamorada de Dios, ilustre Virgen Santa Escolástica, a ti, a quien tantas virtudes con que te adornas, tantas obras heroicas que hiciste, tantos favores como de la mano divina alcanzaste, nos sirvieron de vanidad y presunción a ti, en quien se mira tan cifrado el poder divino, que como si fuera su árbitro, parece usas de él a vuestro gusto. A vos, amable Virgen Santa Escolástica, te invoco por protectora, te llamo por abogada, y poniéndote delante todas las virtudes en que floreciste, te suplico pidas a su divina majestad que yo llegue con ellas a imitarte, y que todo el tiempo que estuve en este valle de lágrimas me dé eficaces socorros de sus divinos auxilios, para que venciendo todas las diabólicas tentaciones, solo aspire a aquella bienaventuranza que tú posees y para vuestros devotos procuras. Venga a mí, Señora, vuestra continuada protección. Alarga, prodigiosa abogada mía, vuestro prodigioso brazo, por aquel amor con que es eterno, por especial gracia, fuiste acogida por la pasión de Cristo, nuestro Redentor. Por los méritos de María, Señora nuestra, para que así logre yo ser oída la petición que te hago. No me dejes, benigna favorecedora mía, aparta un instante de ti y vuestro querido Jesús, el único bien mío, no se aparte, a quien solo mi corazón debe desear y querer, para que como flor hermosa de la divinidad, me riegue en el rocío de la humanidad florida y fecunde mi alma con influencia soberana, auxilio eficaz, virtud cristiana, fervor y gracia, y la consecución de la vida eterna. Amén. Ahora será la petición, alentando la confianza de conseguir lo que se desea por intercesión de la gloriosa Santa Escolástica.